A masa pen in ah, Halleluiah! Halleluiah! Amen. Lungdam hang ei mate. Nidang a khatvei zong a kimu ngei nai lote, i Topa Jesu sisan a hangin ah kimu in ah biakpiaknate nei khawm, Pasian phat khawm theih manin ah a sang bel vanlian Pasian minthang tawntung ta hen. Halleluiah! Halleluiah! A masa in ah kha tawh kidim Sia Ngo Suan Thang, Sia Thang Bawi, Sia Thang Lian Mang, Sia Mang, Sia Suan Sawm Thang, Sia Thang. Aw, ai ve, he. Tua ciang Sia Thang Suan Khai, Sia Khai. Le khangno makai Pa Mangpi. A lawmte tawh ci ni maw? Hih banga hun hoih hun phate hong pia a, na pulpit uh share nong phal manin ah a vanglian Pasian min ka phat hi. Amen. Pawl bangin ci leng ei Seven Day te bel ahih leh kuama biakinn ah thu gen ngei lo dinga kilamen, mi zong sam ngei khol lo ai ve. Tuni-in ah Sia Thang Bawi in sapna khuan a piak pen hong tel lo hiam aw ci pianpian kai ve. Hong tel zaw lua hiam thei lo maw? Hih bang pen kipia mawkmawk lo ahih manin ah lungdam takpi in ah ko ka lungdam uh hi. Kei bek hi lo pawlpi mite zong lungdam hi. Tulsa Adventist pawlpi ah khatvei zong a piang ngai lo thu khat ai ve. Ka pastor-te uh kuaman thugen dingin ah pulpit pia ngei lo hi. Halleluiah! Halleluiah! No nong sap masak penpen uh, ko zong hampha, no zong hampha uh teh. Halleluiah! Pasian in thei hi. Halleluiah! Tuni-in ah sorry peuhmah ei, den a gen mah bangin ah Pa Mangpi nong sap masak a, tangval mate. Papi hi kuan ta hin ci ei. Papi hi mengmeng dingin ah thupha pia ngei. Ina, kei tuni a khualzin ding ka hih mana na nolh e. Hun om kei maw, kei nidang ciang kithuah ni maw na ci khin ina. Anga pawlpi mite kiangah ka gen leh, Sia, na vanleng zong cancel mai ve hong ci tang hial ai ve, lungdam luai cianga. Ka vanleng ticket ka et kik leh tuni bel hi sam ina, nai 6 le minute 50 na hi ina. Kikhop hun nai khat ai ciang a lapteh lapteh hong ci ina, va ho kik nu ngei ci ina. Ka upate na ho kik leh, kuamah na pia nai kei uh ngei, siapa na zat thei leh hoih in ci ei ci ina. Tuni ina Pasian in lemsa hi ding. Kei hi tengah hong om thei ka hih mana Pasian min ka phat leuleu hi. Khai le tuni pate ni ci leng, zan ni-in ah pate pahtawina no na nei khin, khangnote in lim khawng et cianga tha kingah mahmah hi. Tua ahih mana tuni in pate ni ahih hang ken pate ni-in ah khangnote a dinga special message gen nuam se kai ve. Pate a ding hi lo ina khangnote a ding. Pate a zahtak dan ding le a tuamtuam Lai Siangtho pan Pasian hong piak sermon khat hong gen nuam ing. I thubulphuh ding Lai Siangtho simna nei suk pah ni. Ephesus, Efet a lian 6, a neu 1 pan 3 sim ning. Tate aw, na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina ahi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in, na nu le na pa zahtak in, cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin, zahtak lecin nang a dingin ah thu hong hoihin, leitungah na khan a sau ding hi, ci pah hi. Lai Siangtho mun khat sim lai ni. Exodus pen Paikhiatna, Exodus a lian 20, a neu 12. Kei Tedim pau ka pau lo zawh sawt ina, ka awtan ahih dan ningningte Teizang tawh kibang phial mai ding hi maw? Ina nong ngaisiam un. A neu 12 ah, Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Tuni-in ah Zomite pen Topan America leitang hong pia hi. Halleluiah! Halleluiah! Hih tengah na khan a sau theih nadingun ah na nu le na pate zahtak un. Hih in Pasian kammal ahi hi. Leitungah mihing banga i hong piankhiat tak ciangin ah Pasian in deihtel theihna, power of choice hong pia a, tua pen Satan kiangah i piak kei leh Satan a hi thei lo. Pasian kiangah zong i piak kei leh kei a ci thei lo. I neihsun, mihing i hihna i neihsun pen deihtel theihna hi. Himah taleh tuni a kong gen nop in ah, i piankhiah lian ciangin ah deih i teel thei het loh Pasian in hong teelsak nam tampi om a, khatna, i pian hun ding en teel thei lo Pasian in hong teelsak hi. Nihna ah, i pianna mun ding en teel thei lo, i teel hi lo, Pasian in hong teelsak hi. A thumna, i pianna ding nu le pa en teel thei lo, Pasian hong teelsak hi. I zat ding paute en teel thei lo, Pasian in hong sehsak ngiat a. I nam ding, i beh dingte ei teel hi lo, Pasian hong teel hi a. I gam dingte zong ei teel hi lo, Pasian hong teelsak hi a. I sih hun dingte, i sih dan dingte zong ei teel hi lo, Pasian hong teelsak hi. I teel theih loh Pasian hong seh limlim pen ei a dingah a hoih penpen ahih mana Pasian in hong teelsak hi. Halleluiah. I pian nading gam zong kei a dingah a hoih penpen Topan hong teelsak hi. Ka pian nading nu le pa zong kei a dingah a hoih penpen Pasian in hong teelsak hi. Ka pau zat ding zong kei a dingah a hoih penpen Topan hong teelsak a, ka nam ka beh ding zong kei a dingah a hoih penpen Topan hong teelsak hi. I deih a i deih loh thu piang lo, deih kei taleng, deih taleng kikhel thei lo hi. Tua mah tuni kong gen nop masa penpen in ah, eite pen Zomi a piang ngiat dingin ah Pasian hong seh hi. Halleluiah. Ei a dingin Zomi hi pen a hoih pen hi. Mangkangte khawng na eng kei vo maw? Mivomte khawng na eng kei vo. Benete khawng na eng kei vo. Zomi hi pen Pasian in nang a dingah a hoih pen a hong teelsak hi a, na pau zong Zo pau hi dingin ah na pian ma pakin Topan hong teelsak hi. Tua ahih manin ah Zomite pen Zo pau siam ding. Halleluiah. Halleluiah. Thupi hi. Tua banah tuni a ka gen nop penpen in bang hiam cih leh, i pian ma pek a hong teelsak i nu le i pate pen a zawng ta zong, a pil kei a, a hai ta zong, a melhoih kei ta zongah Pasian in ei a tek dingah hong teelsak i nu le pate hi a, i deih teel hi lo manin ah ei a dingah a hoih penpen Topan hong teelsak ahih manin ah i nu le pate pen i zahtak kul a, i pahtawi kul a. Nu le pate zahtak lo le pahtawi nuam lo mudahte pen a piapa Pasian zahtak lo, a piapa Pasian mudahna hi. Amen i ci theina. Tua bang lianin ah Pasian hong piak i pau le i nam i behte zahpih a maizumpihte pen a piapa Pasian a maizumpih hi hang. Tua ahih manin ah i hih bangbangin ah Pasian kiangah lungdam ni in ah, hong piak nu le pate pen kei a dingah a hoih penpen hi cih pen ken upa semsem in tel semsem ka hi ve. Ka pianna khua Darkhai zong kei a dingah a hoih penpen Topan na teelsak e. Bang hang? Darkhai pen Mizo le Tedimte om a, i piankhiat lian ci i mother tongue pen Tedim le Mizo pau hi pah lian a. Khatvei ni takte kei hih tengah pai a Zomite dingah nasem dingin Topan hong na seh na hi. Halleluiah. Ka pianna Darkhai pen ka tang dingah hoih penpen na hi mawk hi. Nu le pa zong a hauh loh hang, a pil loh hang, a melte hoih veva loh hang, kei a dingah a hoih penpen Topan hong teelsak bang hang, khami thungen mi ngiat hi mawk hi. Halleluiah. Tua hanga kei hih bang a tung hing cih kitel mahmah hing. Tua ahih manin ute naute, a diakdiakin khangnote kong gen nop masak in ah, i pianna i khua, i pianna i gam, i nam, i pau le i nu le pate zahpih kei ni. Mudah kei ni, simmawh kei ni. Koi munmun ah omin laitan bangzah tak sinto mah taleng, i nu le pa, i pianna gam, i paute khel thei tuan lo ahih manin ah, ei a hi in ah, i deih a deih lo, i neih hi lo, Pasian in i sih matenga ei a ding hong piak ngiat ahih manin ah, Pasian kiangah lungdam ko ni in ah, pahtawi zaw ni. Hi in ah, hih leitungah i om sungteng i nu le pate pen mit ngiat tawh i muh theih i Pasiante hi a, tuate thupha piakna le samsiatna in a tangtung den hi. Tua ahih manin ah khangnote aw, nu le pate kiangah, nu aw, pa aw, thupha hong pia un, na ci pahpah un. Pate in zong, nute in zong, i tate, i tanute i samsiat loh ding thupi mahmah. Bang hang? Leitunga Pasian om ahih manin ah, samsiatna pausuk leng a tangtung lian ding a, thupha pia leng zong tangtung lian ding hi. Tua pen Lai Siangtho zong kimu ahih manin ah i kidop kul mahmah hi. I heh a suak ciang zong kidawm ni. Samsiatna kammalte i paukhak loh ding. Paukha peuhmah leng kilakik thei nawn lo hi. Tua sangin ah thuphate pia in ah thu ngetsak ni, nu le pate in zong. Tua bangmah in ah khangnote in zong i nu le pate thupha sang dingin ah, pa aw, thupha hong pia in, nu aw, thupha hong pia in ci-in ah ngen pahpah ni. A khut taklam thupha pen, nu le pate taklam thupha pen tate a ngaihdamna hi a, cidamna, khadamna a ngiat hi mawk hi. I khut pen tate bet nading hi lo, thupha piak nading hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua pen nu le pate in i tel kul mahmah hi. Buk khuh veng in ah, a buk khuh pipi a camping lut in ah, damsiang nai lo ka hih manin ah, kawmkal ah ka buai leh na theisiam un maw. Lai Siangtho sungah en ni, tawmcik khat. Nu le pate in thupha piak ciangah piak bang lian hong tangtung. Samsiatna a paukhak leh kilakik thei lo. A piak bang, a pau bang lian ah hong tung mawk hi. Genesis Piancil a lian 49 ah, Jacob teekta a si ding hi ta. A tate khempeuh sam in ah thupha pia nuam hi a sih ma in ah. A lian 49 neu 1 ah. Tua ciangin Jacob in a tapate sam a, a hong tung ding hunte ah note tungah hong tung ding thu kong gen theih nadingin note hong kikhawm unla, Jacob tate aw, hong kikhawm in. Na pa Israel thugen pen ngai unla za un, ci hi. Ka lungsim sungah bel tua thu a piak liantak ciangin ah, tua hun lai-in ah Joseph pen Egypt gamah Prime Minister kumpipa hi ta hi. Tua pa thu a zak lian ciangin ah, nang putek leltak, nang mai-ah kun dingin nang thupha ken sang ding maw? Teek si ding leltak nang, buai lua ing, ci het lo in ah Joseph in pen a pa in hong paikhawm un ka tate aw ci ciang, Prime Minister ahi hangin ah a pa mai-ah naupang khat hi. Halleluiah. Tua i tel ding kisam, khangnote in. Bangzah takin laisiam in yathu khawng ngah mah taleng, i pate mai-ah, i nute mai-ah naupang hi hang. A thu ngai ni. Joseph zong ka lungsim sungah bel a galkapte, a guardte tawh hong pai ding a, a pa putek a si dektakin thu a piak lai-in ah, a thugen dingte ngai dingin ah a mai-ah hong bokkhup hi, ci ahi ve. Kiniamkhiat takin ah, i pate pen a teek a si dektak ta hi zong i pate hi a, bangzah takin laisiam in laipil mah taleng i pate mah hi a, i pate hihna pen bei lo ding ahih manin ah, i pate i nute mai-ah tate pen naupangte hi hang. Kiniamkhiat taka a mai-ah i bok a, a thupha piak dingte i san ding kul hi. A unau dangte zong pai in ah a pa mai-ah kun in ah, a pa in amaute tungah a thupha a piak ding bang pia tam maw cih ngaklah takin ah ngai dide in ah na om hi. Tua laitakin ah a pa hong paukhia ta in ah, bang ci hiam cih leh, Reuben ci ve. Reuben pen a topa pen ahih manin ah Topa za a ngah ding hi. Topa thupha pen bang hiam cih leh, a khatna ah innkuan sungah thuneitu lal maw, thuneihna, authority, kumpi hihna pen topa pen i za ding hi. A nihna ah inn sungah siampi za pen topa pen a piak ngiat uh hi. The firstborn's blessings maw. A thumna ah ci le sa thupha zong a unaute sang a zah nin ngah ding hi, topa ahih leh. Tua pen Reuben in a pa'n pia ding sa in ah ngaklah taka a ngaih dide laitakin ah a pa'n bang ci suk hiam cih leh, Reuben, nang pen ka tapa, ka upa pen na hi a, ka vangliatna le ka tacil na hi a, ka kiphaksak pen ka vangliatna zong nang na hi hi. Ahi hangin but ci mawk ai ve. Bang hang but ci hia? Ahi hangin tui banga kip lo na hih manin ah na tungtuang kei ding hi, ci mawk ai ve. Topa thupha ngah lo ding hi ta. Bang hang, bang hang hiam na cih leh, ka zi na luppih a, ka lupna ah ka min na daisak hi. Reuben a upa pen in ah a pa zi kik Bilhah na luppih ai ve. Kum 50 bang bei ta e, a pa'n mangngilh lo. A pa lungsim na sak lua, maizum sak lua. A pa zi na luppih ahih manin ah thupha piak sawmin pia thei het lo, Topa'n phal lo. A kam pan thupha suak thei lo ai ve. Bang hang? A pa hehsak, a pa na sak lua e. Kum 50 bei ta, pha ta, mangngilh tuan lo. Tua ahih manin ah bang ci hiam cih leh, vangliatna na ngah kei ding hi. Tui banga kip lo hi teh, seksa hat lo, tui banga kip lo hi teh, ka zi na luppih hi, ci-in ah Topa pen thupha a piak ding kim lai pia thei het loin om hi. Tua bang lianah Reuben kha le suan panin ah siampi khat zong piang lo a, kumpi khat zong piang lo a, ci le sa thupha zong ngah het lo, gam zong ngah lo hi. A pa'n pia lo, Topa thupha pia lo. Bang hang? A pa na sak. Khangnote na thei vo. A pa lungsim na sak lua, khitui kiasak hi. Kum tampi bei khin mah taleh a pa'n mangngilh thei lo. Mangngilh khin ding a sak leh na ciapteh nginge mawk a, a sih kuan a thupha piak ding ciang Topa'n a kam pen tua bang thupha dingin phal lo hi. Khasiathuai mahmah hi. A u pen Reuben na ngah loh tak ciang a zom pen kuate hiam? Simeon le Levi te ai ve. Simeon le Levi pen Leah laka Jakob i tate hi a, amau unau in, ka u pen na ngah kei leh Topa thupha pen ko a ding hi ei ci ngaklah takah a na ngaih laitakin ah a pa in bang ci suk hiam? Simeon le Levi pen unau ahi hi, ci hi. A hiam uh ngawngtan nadingin a zang uh hi. Aw ka kha aw, amaute kipawlna kihel kei inla, ka vangliatna uh a kikhopna vuah zom kei in, ci mawk ai ve. Khasiathuai mate. A pa in a kha withdraw ai ve. A ta uh panih, a zom a nihte Simeon le Levi a tung pan bang ci hiam cih leh, bang hang hiam ngai a hia ute naute? A sanggamnu Leah pen Hittite nungakte en dingin a pai laitakin ah Sekem kumpipa tapa Sekem ah a ci-in ah na luppih in ah, a luppih khit ciangin ngai lua in ah kitenpih nuamin Jakob kiangah a pa va sawl, pa aw, hih tenpih nuamin ngai peuhmah ing ci-in ah a pa sawl tak ciangin a pa in zong tua zah taka ngai ahih leh ci-in ah thu kiciamsak. Ka tanu na tenpih ding vua leh, ka sanggamnu na tenpih ding vua leh, No pen na ci vun maw, na vun na at kul ding hi, Israel mi ah nong pian kul ding hi, tua hi kei leh piang lo ci. Tua zah dongah haksa zong, hi mai nung ei, at nung ei ci. Kiniamkhiat taka a thu thu a om dinga thu ciam in ah, pasal khempeuh mi khat ii zi ding hang bekbek a, a ci vun atsak uh ei ve. A ci vun at a natsan laitaka Levi le Mawmte va pai in ah khuasung vuah. Pasalte tang thei lo, a ci vun at ahih ciangin a natsan laitaka va that mang e. A gangualte zong that mang. Tua a pan a zak ciangah a sinna mah hehsuak mahmah ahi bang hang. Hih zahtaka kiciam a, ei mihing hi nuam a, tua kim lai bang hang va that na hi vua. Sin pha lua uh hi teh ci-in ah, a pa lungkim thei lo, a pa lungsim na sak, maizumsak ahi ve, thuciam bawhpelh hi ven. Tua ahih manin ah, ta uh thupha a piak ding kim lai Reuben a ngah lo pen, pia ding kim lai pia het lo e. Bang hang, note na sin pha vua. Na galhiamte uh mi ngawng tannan na zang a, aw ka kha aw, a kikhopna ah pa kei in. A kiholimna vuah ka kha aw, pa kei in. Amaute pen Israel lakah ka thehthang ding hi, ci ahi ve. Thupha pia lo hamsiat suk mawk ahi ve. A pa lungsim na sak lua. Kum tampi pha ta e, mangngilh thei lo, ciapteh nge ahi ve. Thupha piak ding kim lai, ka kha aw, amaute tawh kikhawl kei in ci mawk ahi ve. Jacob thupha peuhmah amau tungah tung lo ding. A kihona zong pa kei in. Amaute Israel lakah kithehthang ding a, kipai ding hi, ci ahi ve. A cih bang lianin ah ute naute, hih Reuben suante, ka cih, Simeon suante pen a tungin pen Israelte lakah a beh tam pen, a mi tam pen hi a, a hiangah Kanaan a lut kuan tak ciangin ah a tawm pen hong hi a, gam zong amau aitang ding nei lo, Judah in hawm tawm ahi ve. Tua khit tak ciangin ah bangci lai hiam cih leh tawpna ciangah Holy Land i cih a zong om lo, a pualamah om in ah kithehzang ngawp in ah, Mosi in a sih kuan a thupha piak ciang zong hih Simeonte pa nawn lo. Mawk ei, thupha pia lo. Bang hang, a pa lungsim na sak hi, hehsak hi. Khangnote aw, naupangte aw, i nu le pa i hehsak ciang Pasian hehsak hi hang. Pasian lungsim na sak hi hang. Nu le pate in mangngilh hang maw, Pasian in mangngilh lo. A pa in bel a mihing hihna tawh a ta ahih ciangah thupha pia nuam lo ding e. Kum tampi zong bei ta hang, i Topan mangngilh lo. I Topan ciamteh hi. Tuni pate ni in ah, tate aw, khangnote aw, hih thu na thei un. Nu le pate na theih loh kalah vei tampi khitui luang ahi maw. Vei tampi note hangin ah khitui luang hi. A diakdiakin nute bang, tate muh a khitui luan ut lo ahih ciangah zan a khitui luang keuhkeuh nu le pa kitam mahmah hi. Hih US gamah a diakdiakin ah, US gamah tate hangah a kap tam nu le pa tam mahmah hi. Tuate na phawk ding uh kisam mahmah hi. A thumna ah Judah hong tung ta. Genesis a lian 49, a neu 8 pan sim leng. Aw Judah aw, na sanggamte in nang hong phat ding hi. Thupha khatvei a piakna, nihvei hamsiatna bekbek gensuk, a thumna thupha a khatveina in pau ta. Na galte gawl na mek ding a, na sanggamte na mai-ah hong kun ding uh hi. Judah, Judah, Judah. Judah pen humpinelkai tawh kibang a, a samatte a nek khit ciangin ah a kua a ciah kik tawh kibang a, humpinelkai bangin kizia-in a lumsuk hi. Kua in amah phong ngam ding a hiam? Judah in kumpi ciangkhut len tawntung ding a, a suan a khakte zong ukna aana a nei tawntung ding hi. Minam dangte in ama tungah siah puak ding a, zahtakna tawh amah mai-ah kun ding hi. Reuben in ngah ding kumpi hihna pen Judah in ngah ta hi. Judah in ngah vingveng hi. Ute naute, kumpi hihna pen bang hang hiam cih leh, Judah in a pa lungkimsak hi. A pa nuamsak hi. Joseph tungtang a bang pen maw, Judah hang ai ve. Joseph a ki, bang ci dia, a save maw, a sih loh Judah hang ai ve, a taktakin ah. Dum sungah pai ni a cih ciang, dum sungah a sih sang lakhei ni in ah zuak ni ci ve Judah in. Zuak himhim ni teng a sisak kei ni. I deih nawn loh hang mun khat, leitung mun khat peuh na nungta hen. Itna tak tawh a nau it e. A unau dangten thah sawm a dum ah khia e. Tua laitakin ah Judah in lakhia ni. A pa lungawi lua e, lungkim lua e ve. A itna a ngaihsut ciang hih pen kumpi hileh a unaute khempeuh uk zo ding hi cih mu ai ve. A nuntakna maw. Tua ciang bang ci lai hiam cih leh, Joseph in a nau kiangah, a unte nau kiangah, Benjamin non tonpih kei leh ka mel na mu kei ding hi uh ci ve mate. Tua laitakin ah Jacob in phal lo a, ang Judah in a pa kiangah, Pa aw, ka nau pen paisak in, ken tavuan la ning. A thuak ding khempeuh ken thuak ning a cih ciang, a pa in Judah muang ahih manin ah paisak hi. Halleluiah. A pa muan khat hi. A ta dangte muang lo. A pa muan khat hi mawk hi. Tua khit tak ciang Joseph in a nau Benjamin van sungah khamhaite na koih sim a, a mat kik a, tua Benjamin pen ken ka kem ding hi, thongah tang ding a cih laitakin ah kua in tankhia? Judah. Topa aw, Benjamin pai henla kei tang ning. A ut bangbang hi in ci-in ah a unau Benjamin a dingah kipia ngam, si ngam hi. Tua nuntakna pen kilawm lua ahih manin ah a unau dangten khat zong a sih loh lai-in ah Judah in itna taktak tawh unaute it a, hih pa pen kumpi hileh uk zo ding hi ci a pa'n mu ahih manin ah a sih kuan in ah Reuben ngah ding pen Judah pia a, kumpi za Topa'n pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Nu le pa lungkimsak mite Pasian thupha ngah ding hi. Halleluiah. Pasian maipha ngah ding hi. Joseph in zong a pa lungkimsak ahih manin ah leitung ci le sa thupha gam a kihawm ciang seh nih a ngah ding pen Reuben ngah ding kim lai Joseph in ngah hi. Joseph i ta kua, Manasseh le Ephraim pen seh khat tuak pia hi. Gam a kihawm ciang leitung thu le thupha Joseph in ngah, a pa lungkimsak hi ven. Judah le Joseph in a ute ngah ding pen ngah mang hi. A tawpna ah thupha khempeuh lak panah a manpha penpen thupha pen bang a, khalam thupha, siampi thupha kuan ngah hi leh, siampi thupha pen Levi in ngah mawk ai ve, lamdang mate. Levi le Simeon pen unau hi a, samsiatna a ngahsa hi ven. A hangsan a sinpha mahmah mana a pa in hamsiatna a piaksa hi napi in, bang hang thupha khempeuh lakah a hoih pen khalam thupha Levi in ngah mawk a hiam? Kisik kik hi. Levi kisik kik hi. Lungawi huai mahmah hi. Sinai mual tungah Mosi in Pasian thukamte lak lai-in ah Aaron le pawlte in milim na bia e. Mosi paisuk heh lua in ah, tuni in ah Pasian lamah pang nuam khempeuh hong paikhia un a cih tak ciang kuamah a pai loh laitakin ah Levi behte bek pai a, Pasian in galdo ding a kisap mahmah hun lai-ah kuamah a muh zo lo lai-ah a kipia ngam nam beh a omsun hi a, tua in Topa lungkimsak mahmah ahih manin ah siampi thupha pia hi. Halleluiah. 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 Tuni in ute naute, bangzah takin mawh khin ta leng, bangzah takin hamsiatnate phuak khin mah ta leng, i kisik kik a leh Topan thupha hong pia lah lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Simeon bel a tawp dongah kisik nawn lo ahih manin ah Topan a hamsiatna laksak nawn lo. Levi bel kisik kik hi. Thuhilhkikna a lian 33, a neu 8 pan 11 i et ciang, Mosi a sih kuan ciang thupha hong pia leuleu in ah Israel namte a beh 12te hong piak laitakin ah Levi a min hong lamsam mawk ai ve. Jacob i hamsiat a lawh khitsa pen Mosi in thupha in ah piang biansak hi. Halleluiah. Thupha in khek vingveng mawk hi. Tua ciangin ci, Levi minamte thu genin, Levi tungah Thummim pia inla, Na midikpa tungah Urim pia in, Thumim, Urim, siampite in hih tengah koihte maw, Levi tungah pia mawk ahi ve. Masa na zeta, Meriba tui-ah ka kitotpihpa hi hi a cite in ci. Amah in a sanggamte paikhia in a tate don lo hi. Bang hang hiam cih leh Levi minam in na thu hong mang hi ci. Na thuthiamte hong zui hi. Moses in Pasian kiangah thupha a ngetna maw, Levi namte thu hong mang mah thupha pia in ci. Amaute in na ngeina kipte, Jacob suante hilh dinga ngeina kip bang, biakpiak ngeinate, Jacob Israelte hilh ngiatngiat ding, kha lam makai ding, na thukhamte Israelte hilh ding uh hi. Amaute in na mai-ah paknamtui hong koih-in na biakna tau tungah meihal biakpiaknate hong koih ding hi. Meihal biakpiaknate a makaih dingin ah khatvei lai-a a sinpha mahmah, hamsiatna a sangpa Topa'n seh a, Levi a khahte in siampina sem ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Judah zong en ni ci leng maw, a hun masa lam pen deihhuai het lo hi ve. Thupha sang dingah kilawm het lo hi. Pasian mite lak pan paikhia in ah Adullam guam puk maw, cave khatah pai in ah thu um lo Kanaan nu tawh kiteng hi. Genesis a lian 38, 1na pan na sim le uh cin, a monu, a tapa zi pen numei paktatsan na luppih hi. Judah a mailam a hun beisate en leng thupha sang ding peuhmah hi lo hi. A hun beisate leng Pasian thupha sang ding kilawm het lo napi-in, ahi hangin ah kisik kikin Pasian kiangah ciah kik a, Pasian in thupha pia hi. Genesis a lian 38, 26 khawng na en le uh cin a kisik kikna tawm kimu hi. Eite zong ute naute, i hun beisa i nu le pate na dahsak mahmah khitui a luangsak khin zong hi mai ding hi hang, i theih loh hang. Hi mah taleh tuni pate nin kisik kikin, Pa aw, hong maisak in. Ka theih loh lai-in nang na lung hong khamsak ing. Zan ihmu thei lo hong bawl in, nu aw, ci-a kisik kik a Topa kiang na zot vua leh, hamsiatna omsate khempeuh Topan thupha in ah hong lehbulh ding hi. Halleluiah. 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 Tua pen tuni-a ka thupi, ka message pi pen hi zaw hi. Sorry. Tangthu ka dong gen ning in ah, ka hun mansak ning maw. Khua khat ah tapa taimang khat om ahi ve. Hih tapa taimang pen gilo baih mahmah, kum 7, kum 8, kum 10 cih pawl in ah zu khawng dawn thei ta, za khawng tep ziahziah. Gilo luai cianga a sang pana sia, sang siate zong hawlkhia. A tawpna cianga zu dawn ding cianga a nu le paten, a uten sat sat in ah, tawpna cianga aman bang ci hiam cih leh, hih pa pen ka theih cian mahmah ahih mana hong gen kai maw. Tawpna cianga ka nu le ka paten it kei, ka lawmten zong dawn, ka lawmten zong tep, hih zahtakin bawl sat kei, hong it kei cin, taimang ding cin ah a inn pana gamla pipi khat tai sawm in ah, tainga khawng a tun cianga tai ngam taktak lo, naupang lai luai cianga ciah kik in a khua ang in ah a nu le pa inn zuan ngam nawn lo ve. Taikhia ding ci khin tai cianga a lawmte inn ah tung in ah zin bangin a om, ne o dawn o cih ngak lum. Kal khat kal nih khawng bel phadawm, kal thum khawng tang sawt cianga lawmte inn ah om den cih pen nasem lo, om pen piang nawn lo ahih cianga, amah lah mi ana thei mahmah, gitlo mahmah hang maw. Lawmte inn pana paikhia in giak nading thei lo. Khat veivei a innka khawngah, a veranda khawngah giak in ah, a nu teng thawh lian ciangah taimang pah zing, khuavak mai in ah. Khat veivei a ekbuk khawngah giak in ah, zingsang a nu teng thawh ma tai kik cih dan. Tua bangah om om in ah, kha nih kha thum bang sawt ciangah a nu ten zong a pa ten zong cihna thei lo. Ka tapa uh mang ci ding hi leh lah, koikoi ah mu uh, tua tengah min om cih dana gen zel ahih cianga zon kei ding lah hi lo in ah, lungkham mahmah a nu le pa pen zong maizum, a pa pen pawlpi upa, khua khata pawlpi a din pa hi. A pa maizumsak mahmah hi. Khatvei pen a gilkial lua ahih cianga a nute kikhop kala va ciah simin ah zan nai 10 pawl in ah a nute an koih pen va ne ahi ve. An khing va ne. A pi bek na om in ah, "Tawng, nang om suak lo ding maw?" ci. Dong dong lo paikhia. Tua ni a kipan a nu le paten, "Eh, i tapa pen a gilkial hi. Tua ahih manin ah an koihsak ni," ci-in ah bizua maw, sabuai sungah an na koihsak pahpah hi. A kikhop kala nek dingin ah, a kikhop kal ta ciang va ciah in ah an va ne mengmeng, va ne mengmeng in ah paikhia zel. Tua banga zansim a ta pen amau a om vua leh ne ngam lo ding cih thei ahih cianga a nu le pate kihemkhia, a tang pai nading zansim nai 8 le nai 9 kikala a nu le pate vak pahpah hi ve. A pi bek omsak. A tapa a na nek nading hun pia hi. Tua tapa taimang pen tuni a thugenpa hi. Gilo mahmah. Sunday ni sial a kitawng. Buaina om peuh leh thlenga pa na na pa zel. Mi lai in ah ka hat loh hang maw, sih ngam peuh leng mi tai lelei maw. Lawmte sih ngam kei leh tai khia lelei ve. A nuai a om in lel in ah nong ngap na ci, ngap, ngap, ngap ci den kei. Sih ngam lel ih cianga mi lau lel in ah, zasan zong a neu tata thak kici se in ah, ka neu hang ci sin pha mahmah kai ve. Khatvei bang ka u in zu ka dawn mana hong sat e. Hong sat in na luai cia kei tai ka tai koma hong sat zel, sat zel, ka pial khang teng vah thum vei kilim let, kilim let. Tawpna cianga ka sin but tu tong suak in ah, ka lawmte bang sat kei ci, inn pua hei la, tawh sawm tun keima chan sin ah um kai ve. Amah zong thum vei kong kileh vatvat in ah, inn pua tai in ah, sih lau a tai mawk a cia pha lo e. Pha peuhmah leng a sat lum lian ding kai ve. Tua banga sin pha ka unau laka pen, a neu pen, a melsia pen, black sheep kai ve. A ngah hong lau pen tu dong in ah, a neu pen thu thu om hi. Halleluiah. Ute naute kong gen nop in maw, ka pa pen maizumsak mahmah. Zu ka kham cianga ka nu in pai o tawngtawng cin room khatah hong lok in ah, ka kham a kap mateng tuang koih. Tua hi kei leh buaina bawl zel ding ka hih cianga pusuak leng, ka kam khat ciang ka nu in damdama thu hong hilh in ah, "Tawng aw, hih bang zu na dawn na dawn le maw, na pa zong maizum mahmah ta. Pawlpi pa hoih zong kei tawp ning ci ta hi ven. Na nu le pa sawt vei dam lo ding hi ung. Hehpihna tawh khawl peuh in, khawl peuh in," ci. Ka nun tua bang hong hilh cianga bel ka lungsim zo lua e. Ang ka pa na theih cianga, ka unau dangte na theih cianga, "I dawn kik maw, dawn kik maw," ci hong sat den ahih cianga tua i lungsim khohsak kik zel in ah, kikhel thei lo. Khatvei bang pen inn ah ci in maw, zan nai 10 pawla tu inn ah ka pa bek na om e. Mei na mial dektakin ka pa in, "Sia, thlenga tua singkhuang la sin aw," cin a cih ding ka sak leh, ka piak leh, "Dawn kik maw, dawn kik maw," cin hong sat ta. Na luai cia khumah kahto maw, lupna kahto, pai zel, pai zel. Dawn kik nawn lo ding ci nuam het lo ka ve. Dawn kik ding kai cianga, ka hih lo ding pipeuh hih nuam lo, pau nuam lo na. Ka pin hehpih huai cat tawh len, "Thlenga, thlenga na dawn kik ding hang, dawn kik kei ning ci lel ve," hong ci. Na kap kei ve ka pi maw. Ci nuam dek lo kai cianga, tua zah donga sin pha ka pa a khasiasak mahmah hing. Ahi hangin ah zan khat pen ka taimang lai in ah, ka gilkial lua in zan nai 12 a ka nu le ka pate an koih va na dinga va pai. Lumkhin pekka ka up hi in ah, damdama kongkhak ka hon leh, ka nu le ka pate a lumkhinsa, ka pa mangbang lua ahih cianga ka unaute, ka nute na phong mang in ah, bati khat na de e. Tua tengah kei a dingin ah khitui kia na kap ziahziah hi ve maw. Na kap ziahziah, kei zukhampi tawh lutsuk in ah kong hong vat ka muh cianga kileh kik sawm, ka pan hih teng hang man. Thlenga, taimang nawn kei in cin, khitui tawh, mittui tawh hong khawi ve. Taimang nawn ken maw ka ta, hong it hi ve ung ci-in ah. Tua teng pana ka lungsim kikhel lian. Vei tampi hong sat hang ka lungsim kikhel lo. Kei dang khitui tawh a kah ka mua ka pa in hih tengah itna tak tawh hong len in ah, "Ta aw, paikhia nawn ken maw. Hong ngai hi veng," a cih pen ka lungsim zo lua e, ute naute. Pai sawm nawn lo tua ni a ka pan Topan hong bawl thak in ah, A tawpna tuni-in ah ka unau lak uah pastor a masa pen hi ing. Halleluiah. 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 Khatvei lai-a ka nu ka pa a khasiasak, a khitui a luangsak den pa, unau lak zong a pong lo pen, a piat pen pa pen, khatvei maw, ka pa asthma tawh dam lo-in ah, ka lawmnu nei khin, ka lawmnu tawh ciahto in ka pa va kan va veh, ka veh vua Darkhai ah, kei bel Mizoram ah pastor sem khin ta. Kum 10 asthma dam lo ve. Zan khat hong sam, Thlenga, hong paisin ka khan ah ci, ka paisuk leh tua hong gen thu in ka khitui hong luangsak hi. Thlenga, nang pen ka tate lakah a upa pen zong hi kei teh, ahi hang ka lungsim khempeuh nang tungah om hi. Na gitloh penpen lai, tapa taimang mah ka inn pan na taikhiat lai leh pastor na hih khit ciang zong zan khat mah na min lo loin kei thu ngen ngei lo hong ci. Tua hong cih ciang ka lungsim na, ka lungsim lawng in ah ka khitui kia ziahziah. Tua banah Thlenga aw, a upa pen na hih loh hang tuni-in ah upa pen thupha hong pia ding hing ci mawk ahi ve. Ka lu tungah khut koih in ah, kei pen a sikuan ding hing, nang a dingin ah kham le gun bangmah nei keng ang. Kong piak theih sang pen bel na pilna, leitung pilna tawp na sinin maw ci-in thupha hong pia. Hih na ute na naute khempeuh na kingin la, nang pen Joseph banga kong seh hi ka innkuan ah hong ci. Tua thupha hong piak tak ciang ka lungsim lawng lo, aw, innkuan ah kei a gilo penpen khatvei lai a vak mangthang pa, pate khitui a luangsak, a maizumsak pen pa, ta u pen thupha hong pia a, tua manin ah ka pa thupha hangin ah leitunga sinna sangseng pen PhD zong Topa min tawh ka zo hi. Halleluiah. PhD ka sina ute naute sum khat zong nei lo, mission support zong hi lo, self support a Philippines ah ka innkuan vua kum 5 va pai. Sum haksa mahmah. Himah taleh ka pa'n thupha hong piakna ken mangngilh lo. Khatvei ka nu a cidam lo, haksa sa lua ka hih cianga kum 20 bang pastor sep khit ciang PhD va sin kik in ah, Hebrew, Greek cih khawng haksa sa lua in ah, PhD laibu at ding pa dal 10, dal 300 bang haksa sa lua in ah, sum neih loh tawh ka nu kiangah, "Nu aw, ka man zawh ding zong um keng, hong ciah mai ning," ka cih leh, "Ka tapa aw, hong ciah ken, ken thu ngen hi veng," hong ci. Halleluiah. "Ken thu ngen hi veng, zo ni teh, man ni teh, na pa in thupha hong pia khin hi, man ni teh," hong ci. Tua in ka thanghatsak kik in ah, Pasian huhna tawh kum 5 in PhD man thei ing. Halleluiah. Halleluiah. Ka pa thupha hi, ute naute. Keimah hangin ah ka u na nau a tamzaw tu-in ah Khristian hi-in ah Pasian nasem hong suakta hi. Halleluiah. Joseph bangin kong tuat hi ka pa'n hong ci. Na unaute lampi na sial in ci. Kei hangin ah ka unau pawlkhatte foreign ah pai ta hi. Halleluiah. Ci le sa thupha, kha thupha ka pa tungtawnin Topa'n hong pia hi. Tua in ute naute, tuni a kong gen nop in bangzah takin mawk khin mah ta le uh cin, na nu le na pa khasiasak khin mah ta le uh cin, tuni-in ah Topa hong ciah kik ing na cih nop nak leh Topa'n thupha hong pia kik ding hi. Na hun beisa na mawhnate Topa'n mangngilh ding a, tuni-in ah u pen thupha nang a dingin Topa'n hong ngak hi. Halleluiah. Halleluiah. Pastor kum tampi ka sep khit ciang Saiha lamah pai e. Saiha khawk ok up dingin ah circle leader ci maw, tungsiahte nong seh in ah pai ka tun phet ciangah kal nih ciangah crusade bawl, amau Saiha i cihte pen Mizo a kici ciang Mizo pau zang lo ve. Khristian a kici ciang Khristian dan uh Mizote tawh kikhai mahmah lai in ah, ko a dingin ah ci leng gam mial ci nuam hi ve. Tua tengah crusade bawl in ah kal thum ka bawl khit ciang inn 50 kipia nuam e, kituiphum nuam e. Tua laitakin ah ka pa asthma a dam loin phone hong set in ah, "Thlenga, ka tapa aw, na nau neu pen, ka tapa neu pen Vala ka sih ma-in zi neisak in. Imphal ah a lawmnu tawh va kitengsak in. Sikuan ka hih man ka sih ma-in mo mu nuam ing," ci. Vanglak mahmah, kal kik ciang kituiphum ding a, kilawm ding inn 50, kha inn 50 maw, a lutang inn bel tam mahmah. Hong ki-ap ding hi ta. Ang ka pa'n hong sawl mawk ahih ciangah ka pa thu ka man nunung pen zong hi inteh, a sih ma ka man nunung pen hi inteh ci-in ka pa thu mangin va pai ning in ah ci ka lawmte khut ah koih. Va pai a tomin ci leng Imphal va tung in ah kiletthatsak in ah kong ciah kik Aizawl kong tun uh ciang phone ging ta. "Thlenga, na pa'n hong ngai mahmah mahmah hi. Thlenga, mu nuam ing, mu nuam ing, ka sih ma-in hong ci hi. Nong paipak thei dia? Direct in nong ciah thei dia hong ci. Tua laitakin ah Saiha lam pan, sia aw, direct a nong pai kei leh kituiphum dingte tawp mang ding hi. Kituiphum mengmeng pek leh kha tampi kitan ding hi, hong ci leuleu. Koi teng zawn tawn zaw ding? A hoih tuak ni. Maw, ka pa kiang pai kei leng leitungah mu nawn lo ding cih pen kitel lua. Ang, ka pa kiang pai kei leng kha tampi tan ding ka hih cianga, ka conference building tungah zan thapai in thu ngen ka hi ve. Topa, koi lam pai ding ka hiam? Hong hilh in, hong hilh in ci, khitui tawh kap ziahziah thu ngen in ah, nai 2 nai 3 dong a tawpna cianga, misi pen misi in gui hen cih thu hong lawk hi ve. Aw, hi maw Topa. Khitui mah tawh na nungzui zaw ning ei, bangbang hileh kha mah, hih pen ka dam sungah ka sep ding ka teelkhiatsa hi, nang zui zaw ning ei ci-in ah, khitui tawh ka pa lam pai lo dingin sungphiat ciat bawl. Tua zan hak mahmah, ngai mahmah, ngai mahmah ka pa. Ka mawh pen lai-a zong kei dia thunget khawl ngei lo ka pa, amah hanga piangthak hi ing. Tua nusia in ah kha it zaw ing ci-in ah va pai. Ni tawntung MST ci bus ah ka khitui luang luang, ka pa bekbek ngaihsun. Kisik kei ning ci kei ve, Jesu hangin ah. Ka khitui kia mah taleh kisik lo ding, kisik lo ding, Jesu hangin ah ci-in khitui kia pheiphei. A tawpna va tung in ah, a tomin gen ni ci leng, khitui phumsak in ah, khitui phumsak man lian phone hong ging, na pa in nusia ta hi ci. Kibawl mengmeng, kibawl mengmeng in ah, tuiphum khin ih ciang ci, ka innkuan teng tawh Saiha pek pan ah Aizawl, Aizawl pan Tonsim ah Darkhai a pai ding hi ta. Ni 3 na ngak uh hi ve. In ah ka tun lian cianga, ko bel kotchuah ci maw. Kotchuah i cih pen khua i lut lian dinga suang khawng a kiphut ngei pahpahte, tua tengah ka nuten na dawn ahi ve. Ka nu nong muh lian ciang kawi in ah hong kah ta. Thlenga, bang hang, na pa nong ngai mahmah, pai lo na hiam? Nu aw, kituiphum ding om hi ka ci. Tua kituiphum leh tak khak kik ciang kum 1 ciang zong hi thei teh. Na dam sungah na sep ding na hi lo maw? Na pa nong ngai mahmah, bang hang hong pai lo na hiam, na pa ngai lo na hiam ci-in hong kah ta. Kei pastor hi ing, ka nu hehnem ding, kap lo ding ka cih leh, ka khitui pen kidek zo vet lo. Luang ziahziah, luang ziah, nu aw, hong theisiam in, ka pa ka ngaih loh man hi kei. Jesu hang hi ka cih leh telsiam lo. A tawpna ciang ka nu kiangah a han hong muh un. A no na gui khin ta, a han hong paipih un ci. A khan ah va pai. Ka pa dinga suang neu cik khat a kiphut pen ka pan za nawn lo cih thei mah taleng, tua kawi in ah ngaihdamna dil, Pa aw, hong maisak in, hong maisak in. Kong ngaih loh hang hi lo hi, Jesu hang hi Pa aw, ci-in ah kap ziahziah, awng ziahziah. Kidek thei vet lo. A tak cianga bang piang hiam cih leh, tua teng pana han pana ci in ah thu ka zak masak penpen pen, tua ka kituiphumsak inn 50te pen tawp kik hi cih za. Bang hi maw ka pa? Ka pa sangah ka teel zaw ci-a ka paite hong phatsan kik maw, hong nial kik maw, tawp kik maw? Bang hang ahia ci Pasian dong lian ka hi ve. Ute naute aw, ka it mahmah ka pa a dam lai-in ah pahtawi man keng. Laisin bekbek in a buai in ah, a dam lo a zong in a om man lo. Ahi hang tuni in ah ute naute, zan tak ciangin ah van ka tun tak ciang, lai-at nu khat in hih bangin gen hi, ka lungsim lawng mahmah hi. Leitung a bei hun ciang tokhum kangte a kihun a, Topa thukhen ni hong tun ciangin ah khangno tampite in mipi sang tampi lakah a kham lukhute hong tawng lamto ding a, a nu le pate kawk ding a, tuni a hihte kong om theihna pen ka nu ka pa khitui hang hi hong ci ding hi, a nu le pate pahtawi ding hi ci. Halleluiah, halleluiah. Nu le pate hih leitungah pahtawi man lote in vantungah pahtawi ding hi hang. Hih vantungah ka pai a, nuntakna lukhu ka khuk theihna pen ka pa mittui hang hi, ka nu mittui hang hi ci, i nu le pate pahtawi ding hang. Halleluiah, halleluiah. Tuni-ah nu le pa si khin zong om ding mate, patau kei un. Hih tengah hun na nei nawn lo hang, tua ni takteh Topa'n hun hong pia ding hi. Halleluiah. Tuni-ah nu le pate a dam lai teng, khangnote, naupangte sapna hong bawl nuam ing. Tuni-in ah hih thu ka zak ciang kei zong ka nu le ka pate kiangah mawhmaisakna ngen nuam ing. Tuni a kipan ka nu le pate thumang ning inah, Topa thu bang inah ka nu le pa thumang ta ning. Kisik mahmah ing, Topa ngaidam in. Tuni a kipan bul pan pha nuam ing, a ci khangnote om leh hehpihna tawh a mai-ah pai un. Hehpihna tawh a mai-ah pai un. Khangno khempeuh, naupangte zong pai un. Halleluiah. Na theih loh kalin na nu le pate na sak kha ding hi teh. Amah hong gen lo hi. Ang Pasian in thei hi. Tuni inah Topa aw, kei zong teng ang paito un. Tua teng na tek kei vua leh. Tuni inah Topa, kei zong hehpihna tawh hong maisak inla, ka nu ka pate tungah ka khelhna khempeuh Topa hong maisak inla, tuni inah bul pan pha nuam takpi ing. Ka theih loh kala a khitui ka kiatsak ka nu le ka pate zong hong maisak unla, tu inah Topa min tawh hong maisak un cin ka ngen nuam hi, ci-a nu le pate tawh kilem nuam, maisakna a ngen nuam khempeuh hong pai un. Topa in hun hong pia ding hi. Hong pai un, hong diangkhia un. Khangnote, nu le pa nei laite, hong pai un. Topa in hong mu hi. Topa in hong mu hi. Topa in hong maisak ding hi. Kei zong innkuan sungah a gilo pen ka hih hang, Topa in thupha hong pia inah tuni inah hih gam kong tun theihna pen ka nu le ka pa khitui hang hi, mittui hang hi, ute naute. Na nu le pate sunzan nang a ding thu ngetsak a, na muh loh kal na khituite luang hi. Tua tengte a khawnin luang ding maw tuni inah? A lo king a pahtawi nadingah a mai-ah kong diang phei hi, a ci nuam khangno om lai hiam? Hong pai un. Pai un. Topa in hong zawn hi. Topa, kei zong pai in, a ci nuam hiam? Halleluiah. Hong pai un. Halleluiah. Tu inah nu le pate zong zawn nuam ing, hun tawm tam nei lo ka hih maninah ka tate tuni inah ken thupha ka pia nuam hi. Hih tengah i apte, nu le pate, tate na neih vua leng pai unla, a lu tungah khut nga unla thu ngetsak un. Thupha hong pia un. Tu laitakinah hih tengah na tate om khak a leh hong pai unla, na tate tek hong kawi unla thupha hong pia un. Hehpihna tawh Topa in hong sam hi. Topa in a lamdangna piangsak ding hi. Innkuan kilemna om ding hi. Hong pai un, na tate tek hong kawi unla, tate in zong pa aw hong maisak in, nu aw hong maisak in na ci nop lo a ci uh in. Hong kawi un, tu inah thu ngetsak un, tu in thu ngetsak un. Halleluiah. Thu ngen ni. Thu ngen ni, thu ngen ni. Na tate tek uh thu ngetsak un, na tate om leh. Khuk ding unla thu ngetsak un, tu inah thu ngetsak un. Halleluiah. Halleluiah, hong pai un, halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, hong pai un, thu ngetsak un. Nu le pa thu ngetsak ding a nei lo i om hia? Nu le pa thu ngetsak ding om kei leh i upate i siate in thu na ngetsak un. Hih tengah khangno nu le pa thu ngetsak ding a nei lo om hi. Tuate siate upate in thu na ngetsak un. Halleluiah. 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 Thu ngetsak un. Nungakte thu ngetsak ding a nei lo khangnote om leh nu le pa dangte na ngetsak un. A nu le pate hong pai lo hi. Thu na ngetsak un. Hih tengahte. Amen. Amen. Halleluiah. Topa in maisak ding inah thupha hong pia ding hi. Samsiatnate thupha hong piangsak ding hi. Nu le pa khut pen thupha hi a, thupha na piaksak un, thu na ngetsak un, khangno nu le pa nei lote. Halleluiah, halleluiah. Hih tengah zong nu le pa nei lo, khitui a luang om hi, hong pai un. Pate hong pai un, hih tengah nu le pa nei lo khangnote thu ngetsak un. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Bangzah takin mawh khin ta mah lecin Topa in hong maisak nuam hi tuni inah, thupha hong pia nuam hi. Na nu le pa tungtawn inah thupha hong pia nuam ngiat hi. A min na daihsak, a lungsim na natsak na nu na pa Topa in hong maisak ahih manin ah thupha hong pia ding hi tuni inah. Kha lam thupha, ci le sa thupha, pilna thupha Topa in hong pia ding hi. Siate tungtawnin, nu le pa teng tungtawnin ah thupha hong pia ding hi. Halleluiah. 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 Thu ngetsak lai nu le pate tengah khangno, nu le pa thu ngetsak ding a nei lo om hi, hong pai un. Hih honkhatte hong pai un, nu le pate ngetsak un. Hih tengahte khitui kia hi. Kha Siangtho in lawng hi, thu ngetsak un hih tengahte. Nu le pa nei lote, khangnote ding lai hi. Thu ngetsak un. Halleluiah. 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 Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Amen, halleluiah. Kha Siangtho leng hi, lungsim teng lawng hi. Pasian hoihna, Pasian itna, bangzah takin mawk khin mah taleng, Pa aw, khatvei i cihna ka le hong maisak nuam pa hi. Topa in hong maisak ding a, thang pia ding a, samsiatna khempeuh thupha in ah hong lehbulsak ding hi tuni in ah. Amen. Siate tungtawnin, nu le pate tungtawnin thupha hong pia hi. Khangnote thupha hong pia ding hi. Naupangte thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Amen, amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. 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 Topa lungdam ung. Halleluiah. Topa lungdam ung. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna vangliatna tawh kidim kote kong biak ka Pa Pasian, na hoihna vanglian mah si, thahat mah si Topa. Bangzah takin mawh in khial khin mah taleng, kisik kikin, Pa aw, khatvei bek kong cihnopna ka leh, nang in hong maisak a ka mawhnate khat zong thei nawn lo a, mi siangtho bangah nong sam man ah Topa ka lungdam uh hi. Tuni in a khangnote Topa, khatvei lai a mangthangte, khatvei lai a nu le pa a mangbangsak le a khitui kiasakte in, Topa aw, tuni a kipan kei ka pa a dinga, ka nu a dinga mihoih hi ta ning, kisik kikin thupha hong pia in, ci-a nget laitakin ah, nu le pa tungtawn a thupiaknate Topa thupha hong piaksak in la, siate upate tungtawn a thupha piaknate Topa thupha hong piaksak in la, tuni hong pai khangnote khempeuh suahtakna ngiat hong pia in la, a mailam hun a khak dawimangpa nasepnate khempeuh hong honsak in la, hong khasak in la, hong suaktasak ta in. Topa aw, halleluiah, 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 halleluiah. I vekin i din lai-in ah la khat ka lungsim ah om in ah i thei tam? Innkuan in la sakhawm leng buaina la om nawn lo ci i nei dia. Tua sa ni, i vekin khut lamin lam ni. Innkuan in lam ding, khangnote le nu le pate lam khawm ta ding. Topa Jesu ah pawlpawl ci om lo. Jesu sisan ah itna tawh kipawl ding, lam khawm ding, Pasian phat khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Tua khit ciangin ah Sia Thang Bawi sam ding hi hang. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ziau. Nu le pa'n zong la sa khawm ta. La sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm le, buaina la om nawn lo, kitot kiselna om nawn lo. Kitot kiselna om nawn lo, nuamna kivei thim ta. Nu le pa zong hong nuam semsem, kha sungah bual khawm le. a bualkhum ni. Tu le tate masuanin, tu le tate masuan, biakinn lam pai khawm ta. Aw i tenkum lah tam semsem, ngaihmel lah hoih semsem, ngaihmel lah hoih semsem. Aw Jesu, Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta, innkuan in la sa khawm le, buaina lah om nawn lo, kitot kiselna om nawn lo, kitot kiselna om nuam nai ve ding ta. Nupa kal zong hong nuam semsem, amen. Kha sungah bualkhawm le, aw tu le tate masuanin, tu le tate biakinn lam pai khawm ta. Kitenkum lah tam semsem, ngaihmel lah hoih semsem. Amen. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang. Amen. Nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta, innkuan in la sa khawm le, buaina om nawn lo. Aw thangvan lau Kha Siangtho hong leng, thangvan lau Kha Zogam hong phuang ding hi. Amen. Vangliatna dim itna khut tawh, aw tuai laiteng hong man ta. En ven hia lai khangnote, lai khang biakinn ah hong lam ta. Amen. Hun khat lai-a mangthangsa i tate ai phin le. Amen. Amen. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang. Amen. Nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta, innkuan in la sa khawm le, buaina lah om nawn lo. Lamdang lua, lamdang lua sang, lamdang lua aw lamdang, liangvai kei a ding hi. Dahna khitui hong nul ciang ta. Amen. Nopna vive dim ta. Halleluiah. Hong itna tel semsem le. Aw, nopna khitui hong luang. Amen. Leitung hauhna sangin manpha zaw. Amen. Amen. Halleluiah. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang. Amen. Nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta, innkuan in la sa khawm le, buaina lah om, kitot kiselna om nawn lo. Kitot kisel, nuamna vive dim ta. Amen. Nupa kal zong nuam semsem. Hey, Kha sungah bualkhawm le. Aw, tu le tate masuanin biakinn lam pai khawm ta. Aw, kitenkum lah hong tam semsem. Amen. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta, innkuan in la sa khawm le, buaina lah, thangvan lau Kha Siangtho hong leng, thangvan lau Kha Siangtho hong leng, Zogam hong phuang ding hi. Vangliatna dim itna khut tawh, hey, tuai laiteng hong man ta. En ven hia lai khangnote, biakinn ah hong lam ta. Amen. Hun khat lai-a a mangthangsa i tate ai le. Khatvei lai-a mangthangte biakinn hong pai ta hi. Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang. Ute naute, tapa taimang banga ka taimang lai-in ah, gilo mahmah in ka pate hua, ka pate it nawn lo, a kiangah om nuam nawn lo mah taleng, ka pate in zan khat mah kei dingin ah kong khak ngei lo hi. Zan simin ka ciah nop nak leh, an ka nek nop nak leh, ka nek theih dingin kei a dingin kong hong den hi. Amen. Tua pen pate itna hi. Tua sanga sang zaw i vanpa in i ciah nop nak leh i taimang ni a kipan khatvei zong kong khak ngei nai lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Thungen dingin Pastor Thangbawi zawn ni.